Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi bayani zammil ghina wa madhil faqir. Ini suatu pasal pada menyatakan kecelaan orang kaya dan kepujian orang-orang fakir. Nah, keudeh. Jadi, bak pasai nyoe geuneuk peugah teuntang masalah teucelanya ureuëng-ureuëng kaya dan teupujinya ureuëng-ureuëng fakir. Nah. Nyang likot, ubat. Ubat kriet. Ha, ubat kriet ka seuleusai, ma tinggai tajieb sagai, peue na tajieb peue hana, nyang kriet-kriet maksud jih. Ha. Inoe hana kriet. Jadi malam nyoe teuntang masalah kecelaan ureuëng-ureuëng kaya dan keupujian ureuëng-ureuëng fakir. Kata Imam Ghazali rahimallahu taala, "Balaghana anna Isa alaihi salam qala, ya ulama su', tasumu wa tusalluna wa tasaddaquna wa la taf'aluna ma tu'marun wa tadarusuna ma la ta'malun, fa bi'sa ma tahkumun." Tuttubuna bil qauli wal amani wa ta'maluna bil hawa wa ma yughni ankum an tunqu juludakum wa qulubukum danisah. Datang riwayat hadis akan kami bahwasanya Nabi Isa alaihissalam bersabda bagi ulama yang jahat yang masyhur dengan membanyakkan akan harta. Hai ulama yang jahat, padahal kamu puasa dan kamu sembahyang dan kamu memberi sedekah dan tiada kamu perbuat akan yang disuruh oleh Allah Ta'ala akan kamu, dan kamu mengajarkan akan orang akan ilmu yang tiada kamu amalkan akan dia. Nah, jadi pasal nyoe teuntang teupujinya ureuëng fakir dan keucelaan ureuëng-ureuëng nyang kaya. Geupeugah lé Imam Ghazali, riwayat hadis bahwa sajih Nabi Isa alaihissalam geupeugah bak ulama su', ulama-ulama brôk. Ya, geutegur, berarti ulama jahat ka beurujih keu kana. Kon jinoe mantong. Bahkan tambah parah beurujih. Ya. Bersabda lé Nabi Isa alaihissalam bagi ulama yang jahat, yang masyhur dengan membanyakkan harta, makna masyhur sibuk menyibukkan dengan membanyakkan hartanya. Ulama. Mari geutanyoe udeb sederhana. Buat rumoh bala-bala tingkat ju keudroe. Nyan. Ureuëng geuyue udeb sederhana, bék le that mita harta, geuh po-po ju. Nyan ulama su'. Jinoe kop jai, jameun nyoe kop jai. Keu le kan? Ha, ulama. Jadi, beri kop jai, walaupun cukup jai, hana mandum. Kon mandum. Cukup jai pih ulama-ulama nyang jroh. Ulama nyang jroh, le cit. Jadi Nabi peugah ulama-ulama jahil le that-that. Ulama-ulama donya le, jameun-jameun akhé le. Hai ulama yang jahat, padahal kamu puasa dan kamu sembahyang dan kamu memberi sedekah dan tiada kamu perbuat akan yang disuruh oleh Allah Ta'ala akan kamu. Ha, turi sabab. Peugah Nabi Isa, "Hai ulama yang jahat, padahal kamu puasa, sembahyang hana pré, bi sedekah pih hantom pré. Tetapi nyang geuyue lé Allah Ta'ala hana kamu buet." Nyoe menyangkut dengan masalah harta. Seumayang hana pré, tahajud awai ka nyang mudah. Hai ulama. Puasa Senin Kemis, uroe pokok jih nama puasa, puasa wajib, puasa sunat. Seudeukah, kop jai kamoe seudeukah. Tetapi na sesuatu nyang hana peubuet nyang peurintah lé Allah Taala kepada geutanyoe. Dan kamu mengajarkan akan ilmu yang tiada kamu amalkan akan dia. Peurunoe gob lah. Alèh hana kamoe mai keudroe. Geutanyoe bèk le tapoh harta. Gobnyan ngon dakwah geumita péng kadang. Nyan, nyang maksud hinoe, kana meucukot teucelanya ureueng-ureueng kaya nyang keunoe. Kasih kepada harta, walaupun na geumeuseudekah. Bukti jih kasih kepada harta, uroe malam pih geumita péng. Kon hanjeuet mita péng. Hana geuda mita péng. Utsman bin Affan ureueng kaya. Saidina Abdurrahman bin Auf ureuëng kaya. Sahabat Nabi. Tetapi, han geubi pok-pok untuk bermegah-megah. Geujok harta lé Allah Taala kadang kepada ureuëng untuk geuyue bantu ureuëng laén. Hal-hal yang penting bagi agama Allah Taala geuyue bantu. Utsman bin Affan rab abéh harta geuh untuk agama. Khadijah, peurumoh Nabi, untuk agama. Kon untuk droe. Ya, kan? Hai ulama yang jahat, sangatlah jahat apa yang kamu hukum akan dia. Padahal kamu tobat dengan perkataan kamu dan dengan angan-angan kamu jua. Dan kamu beramal dengan mengikut hawa nafsu kamu, dan tiada mengkaya akan kamu bahwa kamu mensucikan akan kulit kamu yang zahir, padahal hati kamu berlumur najis yang batin, yaitu yang sangat kasih akan harta dan sangat cinta akan dunia. Nyang ka nyoe. Nyang geutegur lé Nabi Isa, ulama-ulama yang jahat, yang cinta kepada donya dan kasih kepada harta. Ya. Nyan han geubi. Ulama brok han geubi cinta kepada dunia. Ulama han geubi cinta kepada dunia. Dan hana geubi kasih sayang kepada harta. Ya, kok hana deungoe jinoe. Lagée beurah di adeuk. Geuseumayang hana pre gobnyan, puasa hana pre, seudeukah lheueh keu gobnyan, geuseumeubeuet hana pre, mengajarkan ilmu akan orang lain dan tiada mengamalkan akan dia. Pakon geutegur Nabi Isa, ureuëng nyan geupeusuci hanya kulét zahir mantong. Abah mantong nyang geupeusuci, bak abah na nur até sunyi daripadanya. Hana nur. Pakon? Karena gobnyan cinta kepada harta dan kasih kepada dunia. Ulama-ulama nyang geuh hana cinta kepada harta. Meurumpok harta geucok, hana nyan. Pakon geuuzlah droe geuh Abu Yang Fasir, ai keudeun lé. Abu Yang Fasir, ai keudeun lé nyoe. Uzlah, mengasingkan diri daripada masyarakat, ai keudeun lé. Meucroe-croe nyang dah ada, kan, ai buké, nyang tahu nabar. Nyoe udah nyoe na lom nyoe dai. Ulama-ulama nyang beugi gara-gara kan keumeunang. Rasulullah meunyoe geumeudoa geulakée, kon meugunong méuh, kon makanan gandom mantong, makanan syeuruga geupeutrön lé Allah Taala. Watée geujak bak Siti Fatimah, sakét Siti Fatimah. Pakon nyan, jeuet ayah masôk jeuet, lakée idin ilée. Ngon soe neujak? Na sahabat sidroe teuk, bèk lé deungoe hana utôk ulée lôn. Hana harta Fatimah. Pakon sakét-sakét. Meutamah lom sakét, wahai ayah, hana kupajoh bu ka 2 uroe. Fatimah. Aneuk Rasulullah. Teundeuk. Padahai kan jeuet lakée bak ayah. Bak Rasulullah. Lakée méuh sama-sama cak. Tapi hana. Peue kheun Rasulullah, saba nyan. Ayah 3 uroe ka hana keunong bu. Hana kalon bu. Rasulullah. Peue hanjeuet kumeudoa ilôn, kuteurimong meunyoe kumeudoa. Tapi ilôn kupiléh akhirat nyan. Geukheun Fatimah. Nyan, lôn kupiléh akhirat. Hana lôn lakée donya bak Allah Taala. Meunyoe geujok lôn teurimong. Hana geujok lôn saba. Igata lagée nyan. Neukheun Fatimah. 2 uroe Fatimah ka hana geupeujoh bu, aneuk Rasulullah. Geujaweueb lé Rasulullah, ilôn lhée nyan. Gata saba. Nyan. Nyan geupeurunoe geutanyoe bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mantong hana geusapat harta inoe donya, geupiléh keu akhirat, urusan geutanyoe umat lagée nyan, pokok kon hana geubi mita péng Rasulullah, silakan. At nama tamita harta itu untuk membantu agama Allah Taala, silakan mita aju. Uroe malam. Bang kadang-kadang itu watée tamita péng, tuwoe keu agama. Bahkan seumayang bisa tinggai, puasa ka deuh. Kurun tateungat lé dia. Karun sombong pajan, watée jih kaya. Jih awai gasien. Jih syedara Nabi Musa. Dan dalam peugah riwayat, jih aneuk pamannya Nabi Musa. Soe Nabi Musa jih? Karun. Baju kotor mantong. Gasien ijak Nabi Musa, "Ya Musa, tulông doa bak Allah Taala. Beukaya lôn." Awai kan? Geumeudoa Nabi Musa, geuteurimong, karena doa Nabi Musa geuteurimong lé Allah, kaya Karun nyan. Begitu kaya, geureuthum cit timoh sombong bacut. Sombong, itimoh ju kriet. Geugom ju lé Allah Taala. Nyan hinan teucela jih ureuëng kaya. Watée gasien gobnyan béreh, begitu kaya jitimoh ju sombong. Ban ka sombong, ka hina ureuëng gasien. Jitimoh ju kriet idéh. Kriet keu soe? Keu Allah kriet. Tapi peuhambo keu laén ayah hana peureulée teuga tanyoe. Keunan lagée nyan ureuëng. Ilakée péng keu meuseujid maté han geubi, 200 ribée han geubi. Tapi rilek u Bandung abéh 2 juta biasa mantong. Meuguna tan. Nyang kriet sigra. Karena kriet pingin nyang bermegah-megah untuk dunia, watée peureulée akhirat geuh han geubi. Pakon takuah sép péng keudeh. Lagée peugah dikeue keunan. Pakon kriet? Karena hawa nafsu teuga deh. Ya, keempat kan? Nyan geuseru lé Nabi Isa kepada ulama-ulama jahat, ulama-ulama su. Ya, kan? Engkau sucikan akan kulit kamu yang zahir, padahal hati kamu berlumur najis yang batin. Geutanyoe mungkin rata-rata lagée. Geutanyoe suci sagai bak babah sagai. Leumoh bak babah nyoe. Peusuci babah. Batin, dengki, ria, sombong, mandum na nyoe. Peusuci lahé sagai dia kadang-kadang. Adapun batin, mantong berlumur najis. Nyang keu nyan tapok keu penjara. Geujak lagée peugah layah sôk kana taulang-ulang. Jangankan tapeugah dengki nyan bak geutanyoe nyang reutak-reutak hi geutanyoe nyoe, nyang gohlom na iéleumé, reutak ulama ka geuseumeubeuet tasawuf kadang, keu ayah sôk. Bisa na ata dengki nyan. Cukup sulet pluek dengki nyan. Ulôn sombong. Ka jiduek cukup puh. Ka meukrak aja. Hanya ureuëng-ureuëng nyang sering zikrullah, la ilaha illallah hana pri bak babah geuh, insya Allah nyan ka habéh. Si payah pluek. Tapi payah pluek. Meunyoe hana maté geutanyoe dalam keadaan dosa, dosa raya. Karena doh hana tobat, ada batin nyan. Nya, inti jih nyang keu nyan. Dan lagi ia bersabda, "Bihaqqi aqulu la taqulu kam min khal yakhruju minhu daqiqut tayyibu wa tabqa fihin nakhalah ilah." Dengan sebenar-benar aku berkata, jangan kamu jadikan diri kamu itu seperti pengayak tepung yang keluar daripadanya itu tepung yang baik dan tinggal di dalamnya itu sekam. Demikianlah keadaan kamu itu, yaitu kamu keluarkan daripada mulut kamu itu beberapa perkataan ilmu yang baik-baik, dan tinggallah di dalam hati kamu itu hasud, yakni dengki. Hai segala hamba dunia, betapa mendapat akan akhirat itu oleh seseorang yang tiada menghilangkan akan syahwatnya itu daripada dunia dan tiada memutuskan ia akan gemar itu kepada dunia. Geutamah lom lé Nabi Isa, nyoe lôn peugah nyang beutôi. Jangan kamu jadikan diri kamu itu lagée peuhayak teupông. Tahayak ya itreun putra. Nyang halôh kon? Tinggai di ateueh aneuk batée ya. Peunyakét-peunyakét lam tanoh nyang hana gak, hana tinggai. Di ateueh tinggai, nyang hana pakai. Mandum taboh. Meunan cit ulama jahat bak Nabi Isa, wahai ureuëng-ureuëng nyang pike keupada donya, bék jeuet lagée peuhayak teupông geutanyoe. Tapeugah keu gob meunoe geutanyoe, tameuseudeukah bék prek seumeutara idong hana. Nyang keujeuet kheun Teungku Sulaiman Karing jameun watée khutubah, malée tapeugah keupada ureuëng, "Mari kita bersedekah," itu tameusedekah. Padahai harta na. Lheueh tayue gob tameubuet keudroe. Ya. Mari kita beramal, nyan tameuamai. Geuhayak sagai geuteubiet nyang jroh-jroh, gobnyan sendiri hana geupeubuet ata nyan. Seukeum, keupeue teuma. Tinggai, putra tinggai, dalam até na dengki, dalam até na cinta kepada harta, dalam até na gaséh kepada donya. Ureuëng laén tapeugah inoe bék cinta kepada donya, bék cinta kepada harta, sementara gobnyan geusapat. Geutanyoe hanjeuet sombong dan dengki kepada ureuëng laén, gobnyan sendiri dengki kepada seprofesi gobnyan. Nyan nyang geutegur Nabi Isa. Ulama-ulama su', ulama-ulama nyang jahat. Kadang-kadang hinoe balée rayeuk, tiba-tiba kadit murid, ka ijak balée jih. Ka icok murid kée lakoe, sang na peusuna droe, macam-macam. Timbul rasa dengki dan buruk sangka. Nyang keu bak ulama iduek. Bak ureueng meuileumèe peureulèe peugah. Hai mustahil ada. Dua pat nyang paleng parah iduek sombong dan dengki. Yang pertama ureueng kaya, yang kedua para ureueng-ureueng alim. Nyoe ureueng bangai pih duek dengki teuma. Ureueng gasien pih duek dengki teuma. Hana sapeue pih. Nyang keujeuet geupeugah judul di ateueh, tercelanya orang-orang kaya dan terpujinya ureueng-ureueng fakir. Ya, nampak, eh? Nyoe bèk tanyoe menjadi pengayak teupông. Mungkin geutanyoe peutah ayak geutanyoe. Geutanyoe kon ureueng awam. Geutanyoe. Nyang geumeuceukat lé Nabi Isa inoe adalah ulama yang jahat. Jangan engkau jadikan akan dirimu seperti pengayak tepung. Keluar yang halus, yang baik-baik, tinggallah sekam di atasnya. Di mulutmu keluarnya yang baik-baik, sementara hatimu cukup jai yang brok-brok, ha, peuglah. Peugah itu yang bangun. Meunaseuhat kok keunan tengok. Hana meunang peurumoh. Peurumoh meuklok di rumoh. Itu hana meunang ngon ureueng chik, ngon ureueng chik hampir tanpa ureueng chik. Droe geuh. Beungèh geuh ureueng chik. Sementara watèe naseuhat, keu meunan tanyoe kan? Mungkin geutanyoe kadar reutak geutanyoe, golom pun nyoe ulama nyang paleng peugah. Ureueng alim. Nyoe dia kon ureueng alim. Ulôn pulông kon ureueng alim tanyoe. Alim that. Hai tateupeue sagai sikrek dua, nyoe keu nyan. Tu je. Oh. Pangén meuangén badai meunan, eh? Nah, meunan. Nyoe ureueng teungeut bèk jipangén. Tot aju likot iji lagèe baneng kan, eh? Likot punggong. Nya, gambar kan? Dan sabdanya pula, "Bihaqqi aqulu lakum, inna qulubakum tabki min a'malikum, ja'altumud dunya tahta alsinatikum, wal amala tahta aqdamikum." Dengan sebenar-benar aku berkata, bahwasanya hati kamu itu menangis daripada sebab amal kamu. Kamu jadikan akan dunia itu di bawah lidah kamu, dan kamu jadikan amal kamu itu di bawah telapak kakimu. Donya pat tapeuduek? Di bawah lidah tanyoe. Amalan di bawah tapak kaki. Hana makna. Peugah sagai lagak. Beramal hana. Nyan ulama-ulama jahat. Dia meletakkan dunianya di bawah lidahnya dan dijadikan amalnya di bawah telapak kaki, telapak kakinya. Nyan ibarat-ibarat kepada ulama-ulama su' geupeugah lé Nabi Isa. Di ateueh geuibaratkan dengan jangan jadi dirimu sebagai pengayak tepung, inoe kamu jadikan dunia itu di bawah lidahmu, dan kemudian kamu jadikan akan amal itu di bawah telapak kakimu. Ya, inoe cukup le kan. Baru kena sigoe jak 15 juta. Kan mandum pendakwah meunan. Karena nyang geucerita lé Abdus Somad. Na sidroe dai baru geutem jak lagèe nyan, lhèe boh tiket eksklusif pesawat, hotel beubereh nyan. Nyoe hana geujak. Mam putra geumita lagèe nyan. Keu mita péng? Dah na urusan nyan, manajer. Na manajer. Nyoe hana apa? Hana geujak. Berarti keuntok ka mita péng. Lagèe jua tadi di MZ, karab tan. Jak keunoe lam uteung ka dakwah, hana buké katanya. Tapi di meuseujid, beuet. Watèe keuneuk meuninggai. Watèe meuninggai, keuneuk watèe meuninggai, geupeugah peurumoh geuh, "Mari geutanyoe ikat tali pinggang nyang kuat." Pakon keu peurumoh geuh, seumeujid ikeue rumoh gohlom lheueh. Geubina péng Arab lheueh geuro keunan. Lheueh geupeugah seumeujid gobnyan habéh. Nah. Geumita péng keu buet, untuk buet kan. Mita péng, mita péng aju. Peue tujuan geumita péng teungku nyan? Peudong pesantren saboh. Peue tujuan mita péng nyan? Aneuk yatim sampai rumoh. Hana masalah mita aju. Mita péng kadang nyang peugöt rumoh nam tingkat keudroe geuh, Geuék moto cukup lagak-lagak geuh nyan, kemudian geusampaikan bak geutanyoe, "Itu hana peue nyang jih, biasa-biasa mantong." Ha, kan? Hanjeuet tapuok-puok harta lé geutanyoe. Geuh nyan, sapat. Troh keudroe beda. Mang brok Abu Tagun that jih harta nyan, hana geusapa harta nyan. Rata sagoe bandum ureueng. Kadang-kadang blang geudeupat that. Ma pakon lé blang nyan, trok ureueng, "Ya Abu, neubloe blang lôn keuneuk jak haji." Geubloe yue, geubantu ureueng nyan tujak. Geuwoe nyan hana blang, peugoe lom bak blang nyan. Hana keudroe geuh. Geujok péng keu ureueng nyan nyang pat ék haji, ka geubri nyang pat teulat-teulat Abu ka geutanoh. Geudeupat tanoh nyan. Watèe woe di haji hana lé blang geuh nyan, geunak beugolong, meugoe bak sot lom inan. Geujak keudroe hana. Mana moto lagak ulama, ngon geujak seumeubeuet. Kon lagèe peugah ureueng nyang keunan, hana mungken gaék moto peuet keuneupot. Hana mungken. Sampai meuninggai geuh lam moto, na geuék lah moto nyang lagak. Ya. Ka meuho lé surah? Pakon geupot? Ka, ha? Apa sih? Belum pikir nak jawab order yang geupot kan? Oh, mah. Oh, dah saya tabut pun. Kan mak ubé meunan, kon kram nyan, ubé putri. Dan sabdanya pula, "Bihaqqi aqulu lakum afsadtum akhiratikum." Buet-buet tampah lé. Keu lôn ka lagèe meuhu meunoe keunan, abang. Ka kan? Dengan sebenar-benarnya aku berkata bagi kamu, telah kamu binasakan akan akhirat kamu, maka kebaikan dunia itu terlebih kasih kepada kamu daripada kebaikan akhirat kamu. Maka siapa daripada manusia yang terlebih rugi daripada kamu, jikalau kamu ketahui akan demikian itu? Dengan sebenar jih, peugah Nabi Isa, telah kamu binasakan akhirat kamu. Pakon? Karena kamu lebih baik kepada dunia daripada, donya leubeh galak keu kah pada akhirat. Pakon? Karena tanyoe galak keu donya. Meunyoe tanyoe cinta kepada akhirat, akhirat galak keu tanyoe, donya juga galak keu tanyoe. Hana dong. Pakon? Karena nyoe dia komen peureulèe. Geutanyoe talét akhirat. Lagèe Rasulullah. Pakon nyan peucontoh sabe. Memang geupeutron gobnyan peucontoh geutanyoe. Akhirat, akhirat geupiléh. Di saat Bukét Uhud tawarkan droe jeuet, hana peureulèe. Pakon? Karena geulét akhirat. Gobnyan teuka soe syeuruga. Geupeugét meunan untuk gambaran bagi geutanyoe. Di saat jijok péng khung-khung lé ureueng hana peureulèe lom. Hana peureulèe. Kan hana peureulèe péng. Peureulèe ya. Tapi kon untuk sapat po-po kon. Kadang-kadang itu kubah lagèe peugah likot. Jok keu gob hana, pakèk keudroe tan. Pakon? Karena sayang kepada in harta nyan. Ya, nyan cukup bahaya. Jadi, maka kebaikan dunia itu terlebih kasih, terlebih cinta kepada kamu daripada kebaikan akhirat. Kamu lebih baik, lebih memilih kebaikan dunia daripada kebaikan akhirat. Nyan ulama-ulama jahat. Alim, teuga seumayang, teuga puasa, peurunoe gob, tetapi lebih cinta kepada harta dan dunia. Ya, kan cukup jai jameun jinoe kan. Mata tunyok han tajeuet sagai nyan. Takalon geutanyoe bangai meutu. Takalon meunan geuh nyan. Takon tajeuet. Takot salah ada. Ha, padahai nyan meunan. Dan binasalah kamu hingga apa yang kamu sifatkan akan jalan bagi orang yang berjalan di dalam malam yang kelam, padahal kamu berhenti di dalam tempat perhentian orang yang sesat. Seolah-olah kan menyerukan akan orang mempunyai kekayaan dunia itu, supaya meninggalkan oleh mereka itu akan dunia mereka bagi kamu, padahal perlahan-lahan. Dan binasalah kamu hingga apa yang kamu sifatkan, yaitu jalan bagi orang yang berjalan di dalam malam yang kelam, padahal kamu berhenti di dalam tempat perhentian orang yang sesat. Lheueh tapeuteubiet gob daripada seupôt klam, dari hana èlmèe menjadi na èlmèe. Berjalan di dalam malam yang kelam, seupôt taboh lampu. Bangai tapeurunoe lé geutanyoe. Sementara geutanyoe nyang peurunoe berhenti di tempat yang sesat, tersesat, mencintai donya dan kasih kepada harta. Dan na dengki lam até geutanyoe. Lheueh tasuet gob daripada keulam jahil, geuhnyan tamong keunan. Hanjeuet dengki-dengki geutanyoe. Kan na nyan. Nyan saban. Bukan Nabi Musa, Nabi Isa lagèe nyan. Geutanyoe hue ureueng daripada berjalan di teungoh lam seupôt, sementara geutanyoe berhenti di tempat orang yang sesat. Keunan ada mah meuri. Karena batin, permainan batin mandum sama. Hanya mensucikan kulit zahir, sementara batin berlumur dengan najis. Hana meuri. Ureueng dengki mana meuri lé? Nyang sombong na meuri watèe jak bacut. Ria, na meuri ria, hana. Hana meuri. Ureueng cukôp sayang keu harta nyan, gaséh keupada harta, kadang-kadang bisa hana deuh. Pajan deuh watèe tajak bak rumoh gobnyan. Nabi na geupeugah meuseudeukah. "Au tasaddaqu." Dan engkau bersedekah. Ilikot keunan. Seumayang han pré, meuseudeukah hana pré, puasa hana pré. Ka hana meuri. Teungku nyoe, seumeujid peureulèe padub wahid dah, limong pat. Mungkin dah keu ulama su' kan? Ha, tetapi lam até geuh na sayang kepada harta. Bina harta geuh. Geuh cinta kepada dunia. Ha, bukti. Bukti jih na meuseudeukah, tapeugah sayang, na meuseudeukah. Aduh. Ya. Dan bersabda pula ia, "Wailukum maza yughni anil baiti mudlim, yudha'us siraju fauqa dhahrihi wa jaufuhu wahsyun mudlimun." Binasalah kamu apa yang mengkayakan daripada rumah yang kelam itu, bahwa ditaruh akan pelita di atas belakang rumah itu, di atas bubung rumah, padahal di dalamnya kelam yang meliarkan hati. Demikianlah tiada mengkayakan daripada kamu akan ilmu itu, bahwa ada nurnya itu di dalam mulut kamu, padahal di dalam hati kamu sunyi daripadanya dan liar. Binasalah kamu apa yang mengkayakan daripada rumah yang kelam itu, rumoh seupôt, geutanyoe awai bangai, kemudian na lampu trang bagi geutanyoe. Bagi geutanyoe trang. Mengkelap bahwa ditaruhkan akan pelita di atas belakang rumah, tubong, di atas bubung rumah, padahal di dalamnya kelam yang meliarkan hati. Di luwa nyang peureulèe peugah inoe. Di luwa. Di luwa até geutanyoe pakaian ulama, su ulama, nur bak babah, sementara bak até sunyi daripadanya. Rumoh memang trang rumoh nyan, tapi asoe rumoh cukup brôk. Gobnyan memang sidroe ulama, tapi até cinta kepada harta. Até brôk. Ya, nyoe nyang geutegur lé Nabi Isa. Hana mandum ulama lagèe nyan. Nyang brôk-brôk maksud jih. Dah brôk, nyang cinta kepada donya dan na rasa dengki dan na cinta kepada harta. Nyan. Ya, berarti watèe peugah inoe, ditaruh pelita di atas belakang rumah, di atas bubung rumahnya, padahal di dalamnya kelam yang meliarkan hati. Demikian, ke ibarat mantong. Demikianlah tiada mengkayakan daripada kamu akan ilmu, bahwa ada nurnya itu di dalam mulut. Ilmu cukup jai, mamai tan. Nah. Ha, nur bak babah. Adapun até sunyi daripadanya. Hana. Até brok. Adoh, adoh zan, adoh daeu até ureuëng geuh adoh. Kadang-kadang bisa jadi meunyoe brok até teusuet dari abah na. Nyoe abah lembut. Hantom brok abah nyan. Tapi até cukup mendalam. Soe teupeue? Droe deungon Allah sagai. Ya, soe teupeue? Soe teupeue droe dengki kok. Soe teupeue droe rijal dengki keu Pak Said. Dumpeue bi Pak Said, tapi até? Ha, soe teupeue kan? Nyang tu na kaya geuh nyan, na, na. Ya kan? Até, boleh até jih. Até. Kadang até cukup gleh nyoe. Abah geutanyoe kan takheun, amoh abah geutanyoe. Kok leuga peugah abah. Até sip gleh até. Gét nyan. Karena meunyoe até gleh, brok harôm geuria deh. Até gleh. Daging, hati sanubari. Dalam. Rasulullah mantong nyan geupluek lé watée geunak Isra Mi'raj. Cukup bahaya até nyan. Até nyan sidroe raja. Memerintahkan seluruh anggota buat até. Rab keudeh geusé pada pikiran, melayang-layang pikiran, kemudian buet jaroe perintah mandum lé até. Meunyoe até bireh, thoi perintah, "Hei, kamu masjid, masjid." Tergantung bak até. Meunyoe até brok, itu akan susah udép até brok. Lahé mantong seunang, tapi até kehidupan teuh susah. Pakon? Karena até brok. Dan nyang brok até nyan hana tajangkau deh. Karena abah, abah kadang-kadang bisa jeuet teupeumaméh kan. Ya, tapi kadang-kadang sigoe-goe itu emosi tingkat tinggi. Nyang penting kan? Ya, nah. Meutanyoe meudua krek ho na. Awak nyoe ka mbé that, air beukili, ka ayam kerat that. Sang ide bukannya ngak bagah habéh beuh dah. Kan, habéh hom tu kan. Haji tazam pi brok até tu kan. Padahai dah kubah teungoh sampai teungoh bidon. Ya, nak, ke muphom ko jih kan? Maksud jih ho tujuan perkataan Nabi Isa kan kepada ulama. Yang paling geuteugok ulama-ulama su, ulama-ulama jahat. Mungkin retak-retak ureuëng awam, mungkin karena hana ilmu, retak-retak tanyoe. Tamong ka jalan. Nyoe ulama nyang peureulée peugah. Ulama. Nyang keujeuet kheun Teungku Sulaiman Karieng lom, nyang paleng sulet tahadapi jinoe di Aceh keuh nyan. Ureuëng-ureuëng jak beuet. Jijik ma keunoe peubuet hana paih. Ureuëng jahé tajak tampa aju, tajak beuet. Nyoe ureuëng kana beuet. Kadang di luwa, kadang buet di luwa daripada hana madum boleh peugah, hana madum. Nah. Kok jeulaih. Bak até jeulaih. Ngon péng, ulama singét keupiah. Nyoe kheun di Aceh kiban? Ngon péng. Teuthu, keupiah teungku teuthu. Ngon sen teungku. Ngon sipo teuk mah diyeuheun. Teuthu ti. Teupileuk tu. Kuasa nyoe meuhai deh keu meuhai. Nya, nyoe keudeh ju kata Imam Ghazali, u yup keunan. Lewat saboh. Maka berkatalah Imam Ghazali rahimallahu taala, kemudian daripada ia meriwayatkan akan hadis ini dengan katanya, "Faqad bana lakum bizalika annal faqra aula wa afdalu, wa man zahaba ila annal ghina afdalu faqad izdara bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi jami'il anbiya was-salafi was-salihin, fa na'udzubillahi min zalik." Maka sesungguhnya telah nyata bagi kamu dengan yang demikian itu, yakni dengan perkataan yang tersebut di dalam hadis Nabi Isa alaihissalam, bahwasanya orang fakir itu terlebih aula dan terlebih afdal martabatnya daripada orang kaya. Dan jikalau ada orang kaya itu alim sekalipun, seperti yang tersebut di dalam hadis Nabi Isa alaihissalam itu. Dan barang siapa menjalani kepada mazhab orang yang mengatakan bahwasanya orang yang kaya itu lebih afdal martabatnya daripada martabat orang fakir, maka sesungguhnya adalah kurang adab dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kurang adab ia dengan segala anbiya alaihi salatu wassalam, dan kurang adab ia dengan sekalian orang yang saleh-saleh yang dahulu-dahulu. Maka kami minta peliharakan dengan Allah Ta'ala daripada perkataan orang yang demikian itu. Keusimpulan nyang geupeugah lé Nabi Isa bunoe, geutegur para ulama-ulama su', pakon nyan sagai geutegur, pakon han ureuëng-ureuëng kaya laén, ureuëng kaya laén nyang kon ulama mungken hana muphom, pakon geutegur ureuëng-ureuëng kaya nyang cinta kepada harta, gobnyan ka muphom mata nyan. Ureuëng-ureuëng ulama, ureuëng-ureuëng alim, pakon cinta kepada donya, pakon cinta kepada harta, sementara gobnyan geupeurunoe gob kon lagée nyan. Meunyoe ureuëng-ureuëng kaya nyang laén hana iéleumé, walaupun benci that Allah Ta'ala kepada ureuëng nyan, hana parah-parah ureuëng alim kaya, tetapi cinta kepada donya. Watée geupeusapat teuntang keusimpulan nyan lé Imam Ghazali, bahwa hadis teuntang Nabi Isa alaihissalam nyan, bahwa ureuëng fakir terlebih aula dan terlebih afdal martabat jih daripada ureuëng kaya. Bila na ureuëng peugah ureuëng kaya leubeh afdal daripada martabat ureuëng gasien, berarti ureuëng nyan hana adab kepada Nabi Muhammad, hana adab kepada para anbiya nyang laén, hana adab kepada para aulia dan ureuëng-ureuëng saleh nyang awai. Pakon? Le that ureuëng-ureuëng nyang gasien mandum. Meunyoe tapeugah leubeh afdal ureuëng kaya ngon ureuëng martabat ureuëng gasien, ka kheueh para nabi kaya mandum. Nabi ka geupiléh kon nyang afdal. Rasulullah hantom meudoa droe beukaya, "Ya Allah, hidupkan aku dalam keadaan miskin, matikan aku dalam keadaan miskin, dan himpunlah aku besok uroe kiamat dalam keadaan miskin, bersama ureuëng-ureuëng miskin." Meunyoe tapeugah martabat ureuëng miskin, martabat ureuëng kaya leubeh pada martabat ureuëng miskin, ureuëng nyan kaya mandum. Para aulia kaya, para ulama kaya, para rasulullah kaya. Hanya seugelintir kaya sagai. Para sahabat Nabi le gasien kaya. Na kaya sidroe dua, mandum harta geujok kepada jalan agama. Le nyang kaya-kaya, na nyang kaya-kaya. Tapi cukup jai kaya-kaya sombong. Kaya-kaya sombong. Sombong, kan? Ya, tapi bila na ureuëng peugah Imam Ghazali yang menjalani kepada mazhab, menjalani mazhab ureuëng nyang peugah bahwa ureuëng kaya leubeh afdal martabat daripada ureuëng fakir, nyan adalah ureuëng nyang kureueng adab deungon Nabi Muhammad. Pakon? Karena Nabi Muhammad ureuëng gasien. Kheun han geutem kaya, hana galak. Pike keu akhirat. Sahabat-sahabat laén lagée nyan cit. Kala Rasulullah lagée nyan, laén lagée nyan cit. Bahkan na sidroe sahabat, ateueh nama na harta krum ju peuduit. Bak suroe hana lé harta. Hana lé ya Allah harta lôn. Uroe nyoe meuseudeukah ngon seunyum dari lôn. Bila na ureuëng-ureuëng nyang kheun keu lôn uroe nyoe, lôn meuseudeukah jih lôn peuampon desya. Mana beungéh kepada ureuëng nyan. Seudeukah geuh hana lé harta. Nyan dub jiwa meuseudeukah ureuëng awai ngon jinoe. Mangat that udeb masa Rasulullah. Kurun-kurun terbaik adalah masa Rasulullah. Mangat udeb masa nyan. Dan taat mandum. Jinoe tapeugah hana mangat. Jinoe keu na para ulama. Beuh ahli ulama meunoe-meunoe, teuma idong hana keureuja sagai, hana padé. Jameun watée beuh Rasulullah meunoe mukhom ju keureuja sahabat. Pajan po keureuja, mulai geupeugah nyan sampai meuninggai. Hana tinggai lé. Treun peurintah jamaah meunoe, begitu treun peurintah jamaah bahwa meunoe jamaah, pahala jamaah sekian. Hana tinggai lé. Ya. Sibarang gasoe nyang jak Jumat awai meuseudeukah saboh unta, lheueh tuboh hana woe lé para sahabat. Kadang-kadang geuwoe siab nyoe hana puasa gak sarapan sangat, balek lom. Nyoe keuh jih jameun seb sigoe meuta azan. Karena ureuëng ka awai kai seumeujid. Masa Rasulullah keu azan sigoe, ka Jumat ka sigoe azan. Pakon ureuëng poh 8 di meuseujid, keupeue hai teuma. Meunyoe jinoe nyang paih lhée goe ta-azan. Jameun jinoe. Kon tiga. Kon dua goe. Baru dua goe keu masa Utsman bin Affan. Pakon ureuëng cukup na jai ka, aneuk ureuëng ka le sibok. Ngon azan sigoe hana meumada geuhôi. Geuhôi sigoe teuk. Adapun masa Rasulullah, Abu Bakar As-Siddiq, Umar bin Khattab, poh 8, poh 9 ka na i meuseujid. Meutan ta-azan pih jeuet ka na ureuëng mandum keunan. Maka na sunat itamong seumayang azan, ka keusigoe sagai. Man na geutham lé Rasulullah, hanjeuet bang dua goe. Hana. Nyang keujeuet Utsman bin Affan geulakukan nyan. Sunggoh bila geuteubiet su Rasulullah, azan Jumat tok sigoe, beurangkajan hanjeuet dua goe. Nyan hana geubuet lé Utsman bin Affan. Karena geutham, nyoe. Hana teubuet. Maka jih Utsman geukeureuja. Ka peureulée. Kan huköm barô, ka peureulée. Ya, walaupun na ipeugah lé awak nyoe nyang bid'ah, peue bid'ah. Utsman bin Affan, kiban peugah teutap gobnyan. Amirul Mukminin, kiban teutap. Ya, gambar kan? Majinoe, dua goe ta-azan, mantong tarék rukok sibak teuk. Baru dua goe, ka geuék khatib gohlom. Teugantung bak khatib ka geuék. Na laén lom, bék khatib lah. Teungku imum ka geudong di goe gohlom. Baru tajak. Nyang keujeuet kan geujak nyan. Lagée keu seumayang luho keunan. Jak siat kawoe. Igob sijeuem lam seumayang nyoe Jumat. Hai nyoe jinoe kon sijeuem paléng teuga. Bék tapeugah tacok pahala seudeukah la unta lé, poh 8 tajak. Tapeugah rata-rata ka nyoe ureuëng keureuja mandum. Poh 11 sampoe teungoh 12 meuseujid. Teungoh sa teubiet. Maka sijeuem rata-rata poh 7 teungoh. Meunyoe geupah geudai mum, kan 5 minét sagai lam meuseujid nyoe. Assalamualaikum, assalamualaikum, cu luwa lom. Jadi buka, kita kan bukan orang saleh. Betul. Peudeueng ulée rupa. Ya. Nyang ban hék. Ni keujeuet empat peuet goe ta-azan. Hai lawan dua. Nya, gampang ke? Kemudian maka berkata pula Imam Ghazali rahimahullahu taala, "Wa innama ihtajja ba'du man sawwalat lahu nafsuhu wa ghalabat alaihi syaqawatuhu bimalin Abdurrahman bin Auf radhiyallahu an, fanazkuru huna hikayatan nubayyinu biha fasada aradih." Dan hanya saja mengambil dalil oleh sebagian orang, kebiasaan baginya nafsunya itu kasih akan banyakkan harta dan kebiasaan atasnya celakanya itu, yaitu dengan harta Sayyidina Abdurrahman bin Auf radhiyallahu an. Maka lagi akan kami sebutkan di sini hikayah yang kami nyatakan dengan dia akan binasa perkataan orang yang mengatakan bahwasanya orang yang kaya itu lebih afdal daripada orang yang fakir. Nyang kheun ureuëng kaya leubeh afdal daripada ureuëng fakir, geucok dalil sahabat hana gaséh mandum. Contoh sidroe Abdurrahman bin Auf, cukup kaya ureuëng. Seb kaya ureuëng nyan. Sigoe trok barang dari Yaman, limong boh unta, 60, 30 boh unta. Nyan ban kaya. Teukeujot ureuëng Madinah watée trok harta gobnyan. Nyoe surah Medan, nyoe surah watée di Aceh, trok barang meunan. Itamong barang Medan ata Teungku Dani, 30 boh tronton. Tahu di gampông. Trok bak Aisyah haba nyan. Ka itamong barang Abdurrahman bin Auf. Kheun Aisyah, na lôn deungoe Rasulullah ka peugah awai. Geupeugah Rasulullah, singoh ureuëng gasien geuplueng dalam syeuruga. Na Abdurrahman bin Auf lam kawan nyan. Leupah jih tamong dalam keadaan meurangkak. Bak ateueh Abdurrahman bin Auf. Ubena harta nyang trok dari nyan, mandum geumeuseudeukah, nyan dub ye. Nyan ban. Padahai Abdurrahman bin Auf nyan hana brok ureuëng, sahabat Rasulullah. Ubena harta geuh geumeuseudeukah cukup teuga ka nyoe ka jih. Tapi mantong leubeh harta geuh nyan. Nyang keujeuet watée tamong syeuruga, geuh nyan hak syeuruga meurangkak. Sementara ureuëng-ureuëng gasien laén geuplueng-plueng tamong lam syeuruga. Cukup ye watée deungoe nyan watée dari Siti Aisyah. Wah Aisyah, harta nyang trok lôn model unta-unta nyan nyang trok dari Yaman nyan, mandum seudeukah untuk fisabilillah. Sementara harta nyang tinggai laén, mandum jok pada fakir miskin. Nyan dua manfaat. Takot meurangkak watée lam syeuruga teungoh. Watée tamong keunan. Sementara ureuëng tan harta sapeue pih, geuplueng-plueng, geuplueng untuk tamong syeuruga. Nyan tu. Gobnyan kon sembarang ureuëng. Ureuëng taat kepada Rasulullah, Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Ya, nyan pakon nyang geunak meuceukat hinoe, celakanya ureuëng-ureuëng nyang meunafsu, nyang pike keu harta. Pakon? Karena mengambil dalil bahwa martabat ureuëng kaya leubeh hayeue pada martabat ureuëng gasien. Contoh dalil jih, Abdurrahman bin Auf kaya. Watée gobnyan meuninggai, cukup jai geuba harta. Keu kaya gobnyan, keupeue nyan takalon? Pakon takalon Umar bin Khattab nyang sampai geuikat pruet 2 uroe 2 malam hana geupeujoh bu? Pakon takalon nyan? Abu Bakar Siddiq na pernah hana geupeujoh bu 7 uroe. Pakon takalon nyan? Rasulullah sendiri pang ulée alam, 3 uroe lagée haba bunoe, geuikat na batée bak pruet. Pakon hana geupeujoh bu? Peue kaya gobnyan? Gasien. Meunyoe tapeugah kaya leubeh martabat, ka kaya gobnyan. Nyan. Nampak? Nah, peue jinoe dari hikayah, peue kheun tu? Hikayah tentang masalah kekayaan daripada Abdurrahman bin Auf. Nah, maka lagi akan kami sebutkan di sini hikayah yang kami nyatakan dengan dia akan binasa perkataan orang yang mengatakan bahwasanya orang yang kaya itu lebih afdal daripada orang yang fakir. Jadi kadang-kadang mungkin dari di ureuëng nyan pih pakon geupeugah ureuëng kaya leubeh afdal. Mungkin deungon nyan geuboh alasan bahwa meunyoe kaya geutanyoe jeuet tabantu ureuëng gasien, nyoe na tabantu. Tabantu ureuëng gasien, tapeugöt seumeujid, tabantu aneuk yatim, tapeugöt pesantren, tapeugöt jalan. Beutôi, rat nan beutôi. Tetapi le that harta geutanyoe nyang juga bermegah-megah dengan harta nyan. Meunyoe hana, hana geutegur ulama su lé Nabi Isa. Tapeugah geutanyoe, tapiké geutanyoe ulama dah, oke. Na nyang khek ata nyan karena wab harta. Di samping nyang geumeuseudeukah dengan harta nyan, geubantu ureuëng-ureuëng nyang peureulée, keudroe geuh na sigoe-goe timbul syahwat. Nyan nyang geutegur Nabi Isa. Bak tinggai harta nyan timbul syahwat geutanyoe. Nyan nyang yue Rasulullah dan sahabat-sahabat nyang tahu dengan Rasulullah. Takot memang taseudeukah hana pré, tapi syahwat di binéh nyan pih na. Nyang meuceulakakan geutanyoe ngon syahwat nyan. Watée ka seudeukah mulod na, koi moto sijuta tajok. Tapi lam ulée teuh, di tabloe moto nyoe, tabloe moto jih. Syahwat nyan, hawa nafsu. Padahai nyan ka beureh. Nyan apa sagai. Avanza nyoe paih gantoe deungon ras baru paih. Sira tadu. Engka butuh paih nyan. Nyan kon sia-sia. Sabab pakon? Atra nyoe mantong göt. Tajak bak mall, tameu rencana, ka ta-eu bajée aku lagak, ka tabloe nyan. Nyan keu nafsu kan. Nyan nyang ya Rasulullah. Kan hanjeuet kaya. Takot hai ada hawa nafsu ni. Hawa nafsu nyan hawa nafsu Iblih. Salah pakai abéh itu. Begitu kadang na sisa péng tu teunak bloe ata nyan, trok ureuëng lakée hana, oh, lakée mah hana, baru lagée jok tu. Ka. Pakon? Kan ka talét jih. Sementara jih hana peureulée kadang. Hanya untuk dunia sagai peureulée nyan. Nyan nyang meurusan. Nah. Nyoe hikayah nyoe agak panyang. Apa tu nama boleh? Wah, oh, tanya deh, nampak kesimpulan, nampak si kayaknya ya. Hanya kau wah borin. Bèk salah sangka. Eh? Nah. Na pertanyaan? Pertanyaan dah. Berarti untuk malam Hameh ukeue taulang bak berkata Imam Ghazali tentang masalah dalil nyoe. Na pertanyaan? Pokoknya muphom, ya, muphom, eh? Karena na masih 10 minit dia, eh. Pintunya ya, masalah. Ulama jahat. Suk nyan jahat. Oh, meunan. Bang Kuasa Nun tanyong. Ah, meunan. Ah, su'u keunan. Oh, ikut nyang su'u, su'u, ulama su'u, ulama su'u. Lagèe Buya, lagèe soe, Abu Syik Ngasin. Ulama su'u. Kayaknya gak dah. Nah, kadang-kadang na ulama sebagian tong pemimpin. Ka brok ulôn deh. Ulôn deh. Jadi, geupeutoe keunan. Tujuan ulama geupeutoe keunan untuk geunasehat para pemimpin. Kan nggak mita harta keunan. Sehingga kadang-kadang itu salah sangka sebagian kan. Geupeutoe droe keunan Abu. Keunan nasehat pemimpin nyoe. Nyoe masyarakat, nyoe nanggroe nyoe dalam keadaan reun-mareun. Bèk lagèe nyoe gata pimpin. Ka lheueh beurah kali kan. Hai peudeh teusan droe, beurah kali kan. Oh, dendek ka sadeue ka mita péng, hana peureulèe, kop jai péng droe. Kadang-kadang sebagian mereka ni jihina, sama kata gubernur, kalau dendek, kalau dendek brok maksud jih. Maksud jih hanjeuet brok sangka deh. Gak sangka. Berarti gak bidai lah. Gak bidai kepada pemimpin-pemimpin nanggroe, nanggroe teungoh reun-mareun lagèe nyan, bala hana pri geujok lé Allah, mari geutanyoe peugöt nanggroe. Tasatukanlah ulama umara kiban, beubeusaboh su, saboh peundapat, bèk ulama geupeugah meunoe, sementara pemimpin laén geukeureuja. Nyan tujuan kadang. Lheueh geupeugah hai patéh, rasa keudroe nyoe. Sak meunoe watèe geupeutreun laknat lé Allah, watèe geupeutreun bala lé Allah, kon keu jih mantong. Keu geutanyoe juga keunong. Nyang keujeuet pakon geutanyoe han geubijak ngon ureueng tan seumayang. Karena watèe geupeutreun laknat lé Allah, kon keu jih mantong, geutanyoe keunong. Wab jih. Geuyue poh aneuk pakon watèe hana seumayang. Meunyoe hana seumayang, geulaknat lé Allah rumoh nyan wab jih geutanyoe keunong. Nyan. Keujeuet seumayang teuh. Ulôn peurumoh teuh hana seumayang. Tiep uroe taéh ngon ureueng nyang geulaknat lé Allah Taala. Mangat asoe teuh. Meucak-cak jeuet péng tapeuduek lam kama, hana seunang nyan. Pakon? Karena na si mal'un rumoh geutanyoe, ureueng nyang geulaknat lé Allah. Pat mangat teuma. Haba gasa tapeugah na bui lam rumoh nyan. Nyang hana seumayang. Mangat deh. Meunan cit geutanyoe tan seumayang. Peurumoh geutanyoe hana seumayang. Berarti geutanyoe si mal'un. Inti jih rumoh nyan hana jroh. Pakon geutarek beurkah-beurkah rezeki lé Allah Taala. Nyan keuh nyawab. Nah. Jeuet. Nah, sabab hana bulèe. Nyoe teumpat takheun ngon tapak bayoe laju. Nah. Ikheun ngon bui, lhèe ngon bui nyoe lahé ka. Itu ot. Nah. Ibarat jih. Nyoe teumpat na meudoa Rasulullah jameun, ureueng cukup jai maté, tapi geutanom bui. Bayangkan. Kan meunyoe menyangkut dengan bala Allah Taala, wab ureueng nyan. Geupeutheun ujeuen lé Allah ataupun watèe geujok cukup jai. Cukup lé kana ureueng beujakeuet. Maka geutintop donya nyoe Geujok lé geumpa. Ureuëng jakeuet, jakeuet hana boh lé. Ureuëng kaya harta, tijarah harta sagoe kaya, cukup jak, tapi ka hana boh jakeuet. Nyoe sunggoh na geuboh jakeuet ubena ureuëng kaya donya nyoe, dit ureuëng gasien. Akan meurumpok harta kabeh, karena hana geuboh. Mampu jakeuet nyan jinoe kon, masa jameun Nabi Musa ka hana boh jakeuet nyan. Karun pat boh jakeuet geuilham lé Allah Taala. Jadi jinoe di Mesir nyan, na danau nan jih Danau Karun. Pakon, ka jeuet keu danau hina, hina teumpat geuteunggelamkan si Karun jameun. Watée geulakée infak bacut Nabi Musa, harta untuk jakeuet pada ureuëng fakir miskin, han ibi, dengan sombongnya dan krietnya han ibi. Geumeudoa Nabi Musa, "Ya Allah, neujok azab kepada si Karun." Trok ju. Ilham lé Allah Taala, jinoe danau iboh nan nyan Danau Karun. Tong istana itu. Na nyang mantong na istana Karun di Mesir nyan. Peureulée jak jeuet tajingok lah. Nyang pajan keuh. Nyan. Bèk sampai lagée nyan idéh. Pakon geutanyoe geureun mareun han susah han seunang. Sementara harta le kaya geutanyoe, pakon susah? Na harta ureuëng gasien tan taboh. Ka tapeulawok harta ureuëng gasien lam harta geutanyoe. Jakeuet nyan pam na péng 100 juta, nisab ka trok, thon ka trok. 100 juta, lam 100 juta nyan ka na ata gob 2 juta siteungoh. Hana taboh 2 juta siteungoh nyan. Hana kuboh jakeuet ilée lah, kok mubloe ilée. Nyang sah mubloe 97 juta siteungoh. 2 juta siteungoh teuh han sah mubloe, pakon harta gob. Kon watée tajok baru hak gob. Watée ka trok nisab dan ka trok thon. Nyan. Begitu trok thon, tapeuteupat jakeuet ka na péng 200 juta. Padit 2 persen siteungoh? 5 juta. Hana nyang begitu 5 juta, nyang ka hak gob inan. Nyang hak geutanyoe cuma 195 lagée nyan. 5 juta teuh gob, walaupun gob tajok. Takheun hana kujok ilée lah. Singoh 20 sa kujok. Barangkajan tajok, barangkajan jeuet. Tapakek nyang han jeuet péng nyan. Tacok man 200 tayue mubloe, nyang sah mubloe 195 juta. 5 juta teuk hareuem mubloe. Ban hareuem mubloe han sah pakek. Ata gob. Ya. Wab nyan keu geugulong lé Allah Taala, geujok nyoe, geujok jih, macam-macam. Laknat geupeutreun. Gohlom ureuëng tan seumayang. Gohlom ureuëng meuzina. Ya. Nyan masa jameun kon keunan lagée. Nyang paleng parah adalah geupeutreun laknat ureuëng-ureuëng nyang tinggai seumayang. Ya. Jadi keluarga nyoe geujaga. Geujaga daripada beuna taseumayang. Oh, keluarga droeneuh, peue keluarga lôn sama. Mé lagée haba geuba bunoe. Teguran Nabi Musa, Nabi Isa. Peugah keu gob jeuet amai keudroe tan. Padahai dah peugah keluarga itu, na seumayang dah. Hana teugeudam aju nyoe na seumayang. Bèk yo tapoh aneuk hana seumayang. Sipak aju. Jipoh sabab. Ha? Geudam daripada ku. Abah aki lah sampai meuninggai na. Ban? Nyan ka boleh. Penting tu watèe manyak keunan tapeugah. Umu 10 thon, 7 thon geupeurunoe. Umu 10 thon, geuyue poh meunyoe hana tem. Adapun 13 thon. Ka 15 thon hana seumayang, haleue darah jih. Jeuet poh masa jih. Ka lheueh tapeugah kangkong, lheueh balek tanggong keudroe. Tapeugah ka lheueh dah. Ka lheueh meukawen, adab jih ka lheueh peurunoe, ileumèe ka lheueh tapasoe lam tuboh cara-cara seumayang, hana ipeubuet. Keu keudroe beutôi. Nyang meurusan geutanyoe hana peurunoe, nyan sagai. Sampai jih tuha mantong jilé pahala keu geutanyoe meunyoe gèt peubuet, meunyoe brôk peubuet, jilé dosa keu geutanyoe, nyan sagai. Nah, wallahu a'lam bishawab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. سلم رب.